Witam, dzisiaj mamy taką podgnitą klapę w Mercedesie. Będziemy się bawili z korozją. A propos szlifierki, też ją przetestujemy, ale taki trochę na sucho będzie, bo jest już odkurzacz, do niej przyszedł, ale nie doszła jeszcze długa rura, więc dzisiaj spróbuję, oszlifuję to bez wyciągu. Zobaczę, jak to działa po prostu. I ku pamięci, tam kiedyś ktoś mnie zapytał, że jak zakładam na taki stojak, to nie latają mi elementy. Tutaj jest drugi, który ma luz. One w standardzie tak przychodzą. Bo przecież po co zrobić tutaj kawałek okrągły, jak można zrobić kwadratowy. Stąd bierze się ten luz, jak się założy większą powierzchnię, to wtedy nam lata i to tak dość dużo, 10-15 cm. Kiedyś wieszałem sobie ciężarek, żeby sobie w tym pomóc. W końcu zrobiłem prostą rzecz. W tych miejscach pasuje nakrętka 8. Są 4 nakrętki, mamy już z 1,5 roku z jednej, z drugiej strony, owinięte taśmą. Wykasowały ten luz. Gdzieś tam to widać w środku. Wykasowały ten luz. Można śmiało szlifować, nie ma takiego czegoś, że szlifujemy i to nam ciągle skacze, podnosi się. Nie można dostać cholery. W przyszłości myślę, że po prostu wspawam tutaj kawałek rurki o mniejszej średnicy, żeby tak na ciasno chodziła, ale na razie się to sprawdza, mówię, jest już kupę czasu. No dobra, przeszlifujemy to. Jest kilka ubytków. Jakieś dołeczki, potem się temu przyjrzę. Zaczynamy się bawić. No dobra, oczyszczę to do końca, potem zobaczymy, jak to wygląda. Wyszło fajnie. Została taka strukturka tutaj, ale z tym nie będziemy nic robić, żadnego szpachlu. Ważne, że nie ma korozji, jest wyczyszczone. To sobie jeszcze przeszlifujemy, maksymalnie wyrównamy, no to przyjdzie antykorozyjny jakiś, wymyślimy sobie tutaj potem akrylowy, więc to wszystko się tutaj w miarę pokryje, wyrówna. Szkoda, żeby tutaj kłaść szpachel, bo to będzie potem i tak gniło. I tak czeka nas potem konserwacja klapy od tyłu. Wracając, odkurzacz jest tutaj z automatem, od razu się uruchamia, no ale czekam na rurę, no cholera nie doszła. Tak to wygląda. Dobra. Ja sobie to teraz przematuję pod jakieś szpachlowanie, bo jest trochę dołków jakichś takich poobijanych. O. Zobaczymy, jak chodzi ta maszynka. Faktycznie cichutka jest. Mam ustawione na największe obroty. Zobaczymy, jak sobie będzie radziła.
takie dziwne uczucie, nic nie hałasuje, ale jest naprawdę, spisuje się rewelacyjnie. Dobra, ja sobie to rozszlifuję, przygotuję sobie do szpachlowania. I fajnie, mamy to szlifowane. Jest, wracając do szlifierki, jest cichutka. Szlifuję, mam wrażenie, dużo lepiej od tamtej, mimo że jest w tym samym skoku. Rozszlifowuję to naprawdę fajnie. Jestem na tyle, mimo tej długości, można śmiało wszędzie tutaj nią dojść i rozszlifować. To jest to duży plus. Jest przede wszystkim cisza. Dobrze, ja to sobie teraz podszpachluję te niektóre miejsca i będziemy obrabiać. No dobra. Czekamy aż przeschnie. Czekamy aż przeschnie i obrobimy. Nie mówiłem, ale na oscylacji była 150 i na klocuszku też jest teraz 150. Dobra, bawię się zresztą, potem będziemy to zamatowywać. Mamy przekładeczkę i 240.
początku będzie się trzeba przyzwyczaić do pracy bez hałasu. Ale pracuje się tym naprawdę super. Dobra, ja to dokończę i przejdziemy do oklejenia i o podkładowania. Mamy dwie warstwy cieniuteńkiego reaktywnego i dwie akrylu. To sobie dosycha. Widzimy się wtedy jutro. Przygotujemy do lakierowania. Do jutrka.